Lea ua 2 minute ua tea nei le itula e 5 i le tautua faaauau lenei a le EFKS TV. Lea foi ua aga mai lana polokalame lenei o le sulu aulama. Faamalo i feau ma galuega, ia, sa fitaituga i ai le mamalu o le tatou atunuu mai le malama analeila seia tau mai lenei tauafiafi. O le aso Tofi lenei, ia, le aso 23 lenei o le masina o Iuni o lenei foi tausaga 2022, ofo alofa atu ma faafeiloai atu i le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, lea foi ua maselu atu ma le susuga Semau, ia, aua le faatautaiga o le tatou polokalame o le sulu aulama. Fea lava o e maimoa mai ai, le gata i Samoa nei faapea foi luga o le upega tafailagi, tafa e fia o le lalolagi, matou te ofo alofa atu. Malo le tau, malo le galulue, malo le pale, malo foi le tautua i lo tatou atunuu. Semau, malo alii le saili aso. Ia, faafeiloai atu i le paia o le aufaigaluega, aemaise lava foi ia o tupu ma ee o lo tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Faafeiloai atu i paia faale-Malo, ia tainane foi o Faauluuluga o Matagaluega ma le tele o pisinisi ma kamupani, ia ma so o se auaunaga lava o lo o tautua ma galulue, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Ofo alofa atu i lenei afiafi. O lea lava ua tatou i ai ia i le faaiuga o feau ma galuega, ia ua aso Tofi loa ua uma foi le vaiaso. Ah. Sa oo mai loa i le Aso Tofi fai loa le tala atu, oh, oh. O le a uma le vaiaso. Ah. Ia, e faamalo atu ai ia i le mamalu ma le paia o le atunuu, ia ae faafeiloai atu i tatou sponsors o lenei polokalame, pei ona i ai le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, faapea foi le SOS, ia aemaise o le tautua a le Papa's Instant Coco i le susuga i le Toeaina Penisione. Faafetai tele mo le lagolagoina o le tatou polokalame lenei o le sulu aulama. Ia, o se tala faafeiloai lea i le paia maualuga o le tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia mai foi le Matasaua seia paia Faletapau o le Alataua. Ia, o le a taoto atu sa ma faiga o le atunuu, ia e fai si lavelave fai mai o le fue lavelave o le vao e filifili, e leai se vave ma se poto e mafai ona ia autalaina. E i ai le tatou polokalame faapitoa o lea ua tapena mai i lenei afiafi, ua faaigoaina o le lotu ma le Koviti-19. Ia, o se polokalame ua faamaite e le Ofisa Faamisionale a le Ekalesia e galulue faipaaga ai ma nisi o Matagaluega ma Faalapotopotoga i totonu o le tatou atunuu, e taumafai lava ina ia toe faamanatu, ia, ma toe logologo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu. E ui lava ua tatou i ai i le level 1, a o lea lava tatou te i ai ma le faamai. O lona uiga, o le taualaga a le Matagaluega aemaise foi o le Ekalesia, Samoa e, o lea lava tatou te i ai i le Koviti. O lea foi e faalologo i atunuu e mamao, ia ou te faalogo foi i isi atunuu o la foi o le a toe fai foi lockdown. Na e le gata o le Koviti, a o le tele o isi faamai e pei ua faapunafanau foi lele i le taimi lenei. Ia, ae o le tulaga lena o le a i ai lenei afiafi, o le a taliu atu mo sina tatou faafiafiaga o le sulu aulama. Ae i ai le faamoemoe a toe foi mai le tatou polokalame, o le a mafuta mai ia susuga i le malu o le Malo faapea foi le sui o le tatou Ofisa Faamisionale, ia ma le Tofa Semau, susuga i le faifeau ia Koseta, ia aua le faatautaiga o le tatou polokalame o le lotu, ia ma le Koviti-19. Aua ne i e misia, usi lelei lau faafofoga, ia le a foi se feau taulogologo, pe itiiti pe tele, tatou taufai tofu sao, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. O le a taliu atu mo sina tatou faafiafiaga. Mai. Amen. mo faafofoga mai a lo tatou atunuu, ia, o lea na faailoa atu le tatou polokalame faapitoa o le lotu ma le Koviti. Ia, lea ua matou mafuta ai ma le sui mai le Matagaluega, ia po o le Ofisa o Faamisionare, le Susuga i le Faifeau ia Tau Tauati. Ia faapea le alii mamalu o le Malo, le Susuga i le Satini Sinia, le Susuga ia Samia Iosua, ia aua le faatautaiga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia malo le soifua manuia i le lua susuga i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi i le Susuga Crosetta, i le fofoga foi o le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu, sila maimoa mai i le tatou polokalame o le sulu aulaga. Ia, le gata i totonu o si o tatou atunuu, ia so o se tafa o lenei lalolagi, ia ua mafai ona maimoa ma maua ai le tatou faasalalauga. Ia, malo lava le soifua ma le lagi e mama. Ia, faatalofa atu i lau Susuga Crosetta, o le foi la taitaia le tatou polokalame nei, ia faapea foi le fogaaga mamalu o le tatou atunuu, ia vaeane foi ia afifio susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia le gata i lea, o tupu ma ee, ia fai le leo faatauvaa e fai ma sui foi o le Minisita ma le Sui Minisita, aemaise le Pulega o le Matagaluega o Leoleo, faatalofa atu i lenei afiafi. Ia, malo le soifua manuia. Ia, e pei o le tatou polokalame o lea sa amataina i le vaiaso na tea atu nei, le faalauiloaina. Ia, o le moni lava ma le autu o le polokalame, ia o le toe faamanatu i le tatou atunuu i le faamai o lo o feagai nei ma le, e le gata i totonu o Samoa, ia a o le lalolagi atoa. Ona ua vaaia lava i lenei vaitau, pei lava ua faaleano i ai lo tatou atunuu i le mea lea ua i ai le faamai i lenei vaitau. Ia ae faafetai ai i le Ofisa foi o Faamisionare faapea foi Matagaluega, le Matagaluega o Leoleo, Soifua Maloloina ma le Tinei Mu, lea e auau faatasi ma ia lea ua toe faamaite ina ia logologo puialii pea le mamalu o si o tatou atunuu. Ia e le i alu ese lava le faamai ma laufanua o Samoa. Ia e pei o le vaiaso na tea nei lea sa tou agai atu ai i Lalomanu ma i le Aso Sa lea sa faalauiloa ai. E vaai lava e tali lelei lava e le tatou atunuu pe o tali lelei e o tatou tagata le toe taulogologo atu a le Ofisa o Faamisionare faapea foi Matagaluega i le tau e faamanatu i le faamai o lo o feagai nei ma si o tatou atunuu. Ia, faafetai Crosetta i le o le tatou mataupu. Ia, o le Aso Sa sa amata i tua i le Matagaluega Aleipata. Aleipata, ia i Lotofaga ma Lepa ia ma Aleipata. Ia, e saolele lava le saunoaga, le saunoaga. Feoloolo lava sui na auai, momoli atu ai le agaga faafetai tele i le taliaina foi o le faatalaula atu a le Ofisa Faamisionare, ia, le gata i lea o Matagaluega a le Malo e pei ona matou auai atu ai i le Aso Sa. Ia o le 5 i le afiafi sa amata ai le polokalame. Ova ma le 100 ia i latou sa auai, ia, faapea foi i susuga i faafeagaiga ma faletua na auai atu e aua le matou polokalame i lea afiafi. Ia, e tele foi ia finagalo na faaalia i tulaga o le fia malamalama pea o le atunuu i le tulaga o le puipuiga o le faamai. Ia, ua tele foi se manatu, ua tele foi se silafia ma se iloa i tulaga o le faamalosia pea o puipuiga. Ia, aua e saolele lava. Ia, o lea ua tatou feola ma le faamai i lenei vaitau, ia, ona e le o tuua lava le pepesi o le faamai, ia, o lo o faapea ona pesia ai le lalolagi, e le gata i lea o si o tatou atunuu. Ia malo i lau susuga i le Malu o le Malo, lau susuga Samia. O le a le pitolaau a le Matagaluega lea ua mafai ai ona vaavaalua ma le ia ma le Ofisa foi o Faamisionare ia ma nisi o Matagaluega a le tatou Malo ina ia toe uunaia pea le faamalosia o le tatou atunuu i le tulaga lea e i ai tatou i le moi lava o lea ua tatou te i ai i le level muamua, ia, ae tatau lava ona faamalosia ia le tulaga e pei la o le faamalosia aua o lenei vaitau ua ta le toe tau vaai i se tagata o fai se ona talifofoga. Ia, e tai foi po o i ai o le mea sa masani ai le taimi o le vevela mai o le sau o le faamai, ia sa faamalosia ia fanoina o tatou aao e ala i mea ia o moisturizer ia, ia sanitizer ia, ia ua seasea o ta vaai i se faleoloa. Ae pei o le ala le itu po o le vaega a le Matagaluega o Leoleo lea ua ala ai ona vaavaalua ma le Ofisa o Faamisionare e toe faamalosia lo tatou atunuu a o feagai ai pea ma le faamai i lenei vaitau? Ia faafetai Koloseta, ou te iloa o se fesili taua tele lea ua e fesiligia ai lenei afiafi. Ae mo le silafia e si o tatou atunuu, o le auai ia o le Matagaluega o Leoleo i lenei polokalame, ia ona o lo o i ai ia matafaioi ua uma ona faasino ia pe faamauina ma faailoa mai e poloaiga ia o faalavelave faafuasei ia po o le SOE. Ia, lenei Tulafono Faavae o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa, na fausia i le 1960. E ala i ai le mataupu ia ma le vaega e 105, ia ma le vaega e 106 o poloaiga ia o faalavelave faafuasei. Ia, o lea e ala ai ona aafia ai le Matagaluega o Leoleo i lona vaega e 14. Faapea le faamatalaina, malosiaga o le Matagaluega o Leoleo. Ia pei la o le vaega lea 14, o lo o i ai le malosiaga o leoleo e mafai ona latou faamalosia ia so o se poloaiga, mataituina, ia aemaise foi o le taimi foi e fai ai faasalaga e pei ona aiaia mai i nei poloaiga. Ia o le Matagaluega la o Leoleo e faatino ia le faatonuga lea e pei ona i ai lona malosiaga i le vaega e 14 o le poloaiga. Ia, pei o le tulaga lena o lea e tele lava ina po o le a level 2, ia, na e tou te silafia le mamalu o le atunuu. Ia, e tofu lava le magafa po o le magatolu ia ma Falekapoleni, ia, a i ai le taimi e faataunuuina ai e le tatou Malo ia tulaga i vavao, ia, na e i ai leoleo i le auala e mafai ona taofia i so o se taavale, ia ma fesiligia, ia, e pei lava o le taimi lena lea e i ai lava taavale faapitoa e faatagaina, a o le lautele, ia, ma tulaga foi faailoilo e mafai ona faataga le taavale, ia, pei o le tulaga lena. O leoleo la e faamalosia ia le Tulafono ia po o poloaiga ia. Ia, ae e i ai foi le vaega 17 o poloaiga lava ia, e i ai le pepa lena e mafai ona ave e leoleo i le tagata lea o le a molia po o le tagata ua le usitaia ia se vaega o vavao ia e pei ona tuuina mai. Ia, lea la e i ai le malosiaga e mafai ona molia e leoleo le tagata. A o lea malosiaga, ia, e aumai le faatanaga e le Komesina o Leoleo e faatino ai se moliaga o se tagata ua le mafai ona usitai i tulaga i le vavao. Ia, atoa la e i ai ma faasalaga, pei o tulaga ia i faasalaga, ia, sala tupe. Ae o lo o talanoa mai ai le vaega 18. O le sala tupe la lea e eseese ma le Tulafono. O le taimi e moli ai le tagata i sala tupe lea i le vavao, ia, e manaomia le 24 itula ia totogi ai le sala lea. E le pei la o le faamasinoga e molia ia ona faatali le taimi e valaau ai, toe tolu, ia ma faatali po o le a le taimi tonu e fai ai se faaiuga a le faamasinoga. A o le poloaiga lea i le tulaga i vavao nei, e manaomia le 24 itula na ona molia oe totogi. Ia, e pei o le auai ai lea, ae po o le a sou finagalo ae faaauau atu pea ia faasalaga mo le silafia e si o tatou atunuu. Lea e i ai le faasalaga lea a faapea e solia e se tagata se toatasi ia tulaga i vavao, ia, e mafai ona faasalaina i le $200. A faapea e molia nei oe ae toe maua foi taeao, o lea foi ua e toe soli se vaega o le vavao, ia, ona sii lea i luga i le $500 e faasala ai le tagata e toatasi. A faapea o le faalapotopotoga, ia, e i ai ma le ekalesia, ia po o le a lava ituaiga faalapotopotoga, ia, e mafai ona molia ai le vaega lea i le $5,000. Ae a toe maua atu foi o la e faaauau lava le soliina o le vavao, $7,000. Pei o le tulaga lena o lea ua matou galulue ai i so o se vavao lava. Ia, ona o lea foi e suisui level i le taimi nei, ia, e fuafua foi le galulue a leoleo i le suisuiga mai o level o le tatou Malo, ia, e tusa ai ma lenei mataupu. Ia, e vaai atu e le o se galuega faigofie le a o le o sala la ia tai 5, tai 2,000, 5,000 e lavea i lalo o le vaega lea e totogi i totonu o le 24 itula. Ia, sa lelei lava le saunoaga. Ia, o le tulaga la lena ona pei o se vaega foi lea ina ia aoaina ai le tagata e, ia aua ne i toe faia pe aua ne i toe soliina le Tulafono. Manaia, manaia tele fuafuaga a le Matagaluega. Ia, e ala lea i le faamalosia o tulaga ia tau sala. Ia, aua o le vaega lava lea o le leai o se talifofoga ma feaveaiina o pepa tui, o le mea lea e fuititino i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, pei o le tulaga na o e fai si tele o vaega e mafai ona faasala ai tagata pe molia ai. Ae pei o vaega taua ia o le le faia o le talifofoga, le mea faigofie na se faataitaiga. Ia le gata i lea o le tausiga o le va foi lea. Ia, ona o le tulaga foi i le faamai. Ia, pei ona tatou silafia, vaeane le susuga i le Taitaifono nei, ia pei o le ea lea e ala ai ona mafai ona manava e le isi tagata lea e le i aafia. Le ea la lea o lea e sau mai le tagata aafia, ia lea e pei e tele ina vave ai ona pepesi le faamai lea. E pei la a le tausia la ia tulaga ia, o vaega na e mafai ona molia ai le tagata. Ia lau susuga Utau, pei o le tatou ofisa lea o faamisionare lea na toe faamaitea le tulaga lea o le toe logo ma toe fautua le tatou atunuu i le tulaga o le faamai. O le a se agaga nai tua o le ua mafai ai ona toe laga se tofa ma se faautaga foi i le ofisa o faamisionare e toe faamanatu i le tatou atunuu. Ia lea la ua tuufaatasi ai loa ma taua ai loa le polokalame o le lotu ia ma le Koviti-19. Ia, malo faafetai. Ia, o le tulaga lava ia o le polokalame, na faamaite mai e le CWM, po o le FGFL, sa auina mai le fesoasoani, ia, aua la se polokalame e faapea e fia faatinoina. Ia, o le fia o atu lea i tua e aoaoina ia nai tagata, po o le a lava se mataupu foi lea, ia, peitai ane, e ua oo mai lenei vaitau le tulai mai o le faamai, ia, pe o le ala lana lena o le faaaogaina o le tulaga o le faamai, le aoaoina o le faamai, o puipuiga o le tatou faamai. Ia, ona o le tupu i le taimi lenei, lea la e faaaogaina ai le vaega o le fesoasoani e pei ona tuuina mai. Ia, lea ua matou galulue faatasi ai ma Matagaluega eseese o le Malo e pei ona matou galulue ai, ia, aua le tau logologo pea, ia, aua e upu lava a le Aposetolo, ia, e tupu lava le faatautua i le taulogologo. E lava le tuu atu e faamalosia pea puipuiga. Ia, aua o le isi tulaga lea e ese foi le amataga mai o le faamai. Aua na amata mai lava i le Koviti-19, sau ai, sau ai, ese isi vae ia na No mai le uriga Omicron ma Delta. Ia, o le popolega la na lea i lenei taimi aua o lea pei ua amata lava ona faaletaua le tulaga i le tatou atunuu o le tulaga o le puipuiga. Ina te i nei te i ua toe i ai se isi faamai fou ua le faamaite mai luga o le faamai. Ia ona atili ai foi lea ona popole ma atuatuvale ia le mamalu o le atunuu, ia ma toe foi foi se tulaga o le lockdown pe a, pe a faapea e toe tulai mai se isi faamai. Ia ae lelei lava le puipui, aua e sili lava le puipui nai lo le togafitia. Ia, ia o le tulaga lena o le faamoemoe e pei ona ua mafua ai ona faaaogaina e le tatou Ofisa Fakamisionare le tulaga o le faamai i lenei vaitau, ia, ona o le pipisi lava le faamai i lenei taimi i le mamalu o le atunuu. Ia, e lelei lava la le puipui, ia, ne i te i ua toe aliae mai nisi faafitauli mulimuli ane. Ia, e pei o le tulaga foi o le, ia, aua o lea ua level 1, ia, o lo o toe i ai foi la ia tulaga foi ia o faasalaga e pei ona, ia, o le auai mai o le Matagaluega, ia, o le taulogologo lava, ina ia ne i te i ua toe tupu mai se isi lockdown, ia, a o lea ua silafia e le mamalu o le atunuu le tulaga o le puipuiga i poloaiga e pei ona tuuina mai ma vavao, ia, ne i faasalaina ai se isi. Ia, pei o le isi tulaga lena e pei ona faafesili ai le susuga Seta. Malo. O fea la le a e agai i le tatou polokalame i le Ua lea o le Aso Sa ma Ia, o le Aso Sa ma le polokalame. Ia, o le Aso Sa nei, ua i ai le faamoemoe o le agai atu i le Matagaluega a Falealili ma Siumu ma Safata. Ia, o le itula foi e 5 i le afiafi, ia, o le a amatalia ai le polokalame i le hall o Matautu i Falealili. Falealili. O le a oo atu ai le tatou polokalame, ia, faatinoina foi i le itu o le atunuu, ia, ua nofo silafia lava e nai o tatou tagata o le tulaga o le puipuiga o le tatou faamai. O le Matagaluega Leoleo lea tatou te faaaogaina na o Apia lava. E le o ituaiga tulaga foi lea a faapea tou te malaga i Savaii e fai le faalauiloa e refer foi le vaega Savaii pe o tatou lava i Apia lea e faaaoga atu. Ia, faafetai. Ou te manatu ia o le tulaga lea o susuga lava i alii mamalu o le Malo e pei ona auai i nei i Apia. Ia, ou te manatu foi o i latou ia o le a matou malaga faatasi i Salafai, ia, pe a oo foi i le Aso Sa e faatinoina ai le matou polokalame i Savaii. Ia, e a se respond mai a le mamalu o le tatou atunuu, aua e pei o lea sa fai i Lalomanu, ae pei e o atu uma i ai le vaega lea i alaalafaga ia autafa e a. O le a se latou tali mai le. Ia, pei ona fai atu muamua, o le e ova atu ma le 100 ia sui na auai. Ia, o le tulaga faafetai lena ma le fiafia foi, ia ona o le talisapaia mai e nai Matagaluega ia o si o tatou Ekalesia, ia o le tulaga o le tatou polokalame na avatu i tua. Ia, e fiafia foi la nai tagata e faaalia o latou manatu, ia, e gata i lea, ua tele foi ia nisi o fesili fou na faamauina i lalo o le Matagaluega. Ia, e le gata i lea o matou, ia ua maua ai lava le tamaoaiga foi lea i ni mea e toe faalelei ai ia le auaunaga i luga o le faamai ma puipuiga o le faamai. Ia, e faafetai ai lava i le mamalu o le Matagaluega i susuga i faafeagaiga ma le amanaia foi o se tatalo atu, ia, mo le polokalame sa faatinoina i tua i Lotofaga ma Lepa ma Aleipata. Ia, o le tuu atu i le susuga i le Sergeant Senior po o i ai nisi vaega o le polokalame e fia faamalamalamaina mai lana ia pitolaau. Ia, faafetai i lau susuga Doloseta. Ai na ona fia pai atu lava i le isi vaega taua o le auaunaga a leoleo. Ia, pei ona silafia e le tatou atunuu, ia, o le puipuiga o le soifua o tagata ma latou meatotino. Ia, ne i te i ua i ai se isi e faapea, o le a la le mea e ala ai ona, ia, lea ua maea ona faamatala mai vaega o le Tulafono e ala ai ona auai leoleo i polokalame lea. Leai, e pei ona fai atu, o le puipuia lea o le soifua o le tagata ma latou meatotino, ia, o lea e i ai le upu soifua o tagata. Pei la so o se faamai e tulai mai, ia po o se faalavelave faafuasei, e i ai lava leoleo i totonu. Ia, faataitaiga, ia, a faapea e i ai se faalavelave e tulai mai, ia, o ai e muamua vili? E ia valaau lava le Matagaluega a Leoleo. O le matua faafiafiaina lava le Afioga i le Minisita, le Sui Minisita, aemaise ia le Sui Komesina ma le Pulega i le auai o matou i le polokalame lenei faamisionale a si a tatou Ekalesia, ona o lea ua oo atu ai foi le matou fesoasoani i totonu o si o tatou atunuu e matou te auai faatasi ai, ia, aua le puipuiga o si o tatou atunuu e tusa ai ma le faamai lenei o le Koviti-19. Aua a tatou silasila ma vaavaai i le tulaga lea e i ai, ia, o lea e faatuputupulaia le numera o tagata e aafia i le faamai, a o lea e suisui mai level. Ia, e leai se afaina, pule lava le tatou Malo. A faapea mai o le level 1 lea ua i ai, tatou lagolago i ai. Ia, ae pei o le taua la le polokalame lenei ua faagasolo e le tatou misionare a le Ekalesia, e avatu ai se feau i le mamalu o le atunuu ina ia tausisi pea i le puipuiga o lou soifua. E ala lea i le faiga o le mea lea o le talifofoga, e ese le taua. E moi lava e vevela le ea, tulou lava si o tatou atunuu, a o le tele ia o le puipuiga o le soifua o le tagata pe a faapea e vavalalata se mea o e i ai ma o la foi e tumutumu ai le mamalu o le atunuu. Tele ia o le puipuiga e tatau ona e faia. Ia ma le isi mea, leaga le polokalame lenei na ona matou avatu o le feau, aua le puipuiga o lou soifua, ae pule lava oe. Pe te talia, ae a e talia, ua tele se avanoa e mafai ona faasaoina mai ai oe i lou aafia lea i le faamai. Ae a e le talia, talofa, afai e leai ni ou tui mo le puipuiga o lou soifua, ia o lona uiga, e faigofie ona e aafia. Ia le gata foi i lea, ia, o le taua foi o lenei polokalame, e avatu sao se manatu Koseta. O Matautu i Falealili lea la fai le hola le EFKS i le Aso Sa lenei. Le Aso Sa. Tusa pe te le auai le tapuaiga a le EFKS, ia, na ona ou talosaga atu. Manaomia lou auai i le polokalame lenei. Pe a faapea o lea e te nofo latalata ane i le hall lea i Matautu a le EFKS, manaia lou susu atu. Maua se avanoa e matou te faasoa atu, ia aumai foi sou finagalo. Ia o le tatou vaa e fai faatasi e pei ona i ai le autu o le e taulogologo atu lenei polokalame, aua le faasaoina o lou soifua. Ia, e ua tatou silafia o le tui lea e faagasolo nei pei o lea ua fa, ia, aua o lea sa tolu ae i ai le isi tui lona fa lea e faapea e uma sosoo mai. Ia, lea ua tatou silafia uma, e le i maua se tui sao e foia ai le faamai lea. Ae pei o le taua o lenei tui, e aumai e fesoasoani e tau taofiofia ai le sasao ae o le faamai. Ia lea ua tatou molimauina. Ia, o lea ua maua le Koviti nei, ia ae pei e le o vave ona maua le tagata foi lele maliliu i le faamai. O le faafetai lena i le Atua ona o le taua foi o nai tui ia e aumai e fesoasoani ai. Ia, ae pule lava ia lau susuga foi o mai mai i le tatou TV, pule lava oe pe fia fai lou tui, aua e le o faamalosia le tatou atunuu. A o le taua lena, o lea matou te fagufagu ia ma tuu atu foi se talosaga ina ia laveaiina lou soifua, ia, e tatau ona fai lou tui. Ia, a o na mea uma, ia, e i ai le tatou ola faatuatua i le Atua, ia, e fesoasoani mai lava le Alii i lana faamalologa. Ia, pei o se fesoasoani atu lea, Paseta. Ia, aua o le taimi nei e le o i ai se faasalaga mo le tagata e le faia le tui. Ia, sa lelei lava le saunoaga, e le o faamalosia foi i si o tatou atunuu. Ia, pei o lea e tuu atu lava le loto faitalia o le tagata. Ia, pei o fautuaga ia lea e avatu, e tatau lava ona fai lau tui, e pei ona saunoa le susuga ia Samia. Ia, e pei e ui lava e le o maua le vailaau le, ia, a o pei o le vailaau ia lea e taofiofia le vave o le alu a le faamai. Ia, ma o lea foi ua tatou iloa ma silafia foi e le tatou atunuu le tele o aafiaga pe a le faia le tui o le tagata, aua o le tele lava o tagata ia ua maumau foi le soifua ma le ola, tulou le atunuu. Ia, o si vaega lava lea e le i faia ni o latou tui. Ia, lau susuga i le Taitaifono o le Ofisa o Faamisionare, pe o i ai se isi tulaga o lo o e fia saunoa ai e tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia leai, e le toe tele se faamatalaga. Na ua uma ona faailoa atu le tulaga o le tatou polokalame mo lenei vaiaso. Ia faapea foi le vaiaso i le Aso Sa na tea nei, le tulaga o le faamoemoe e pei ona amatalia ai le tatou polokalame lenei o le lotu ma le Koviti-19. Ia, o le agaga lava o le faafetai e toe fia momoli i le susuga i toeaiina faapea susuga i faafeagaiga o ma faletua, le gata i lea, ia o le Matagaluega a Lotofaga ma Lepa ma Aleipata, ia e tusa ai foi ma le amanaia ia ma le talisapaia foi o le matou polokalame e pei ona na matou auai atu i le Aso Sa. Faafetai tele foi i le susuga i le faafeagaiga ia Vaaitua, ia, ma le Ekalesia i Lalomanu, ia, sa faaaogaina le latou hall aua le matou faamoemoe le Aso Sa. Lelei foi le taliga o le polokalame, ia, malo lava faafetai. Ia, ae pei ona o le taulogologo lava i le paia ma le mamalu o le atunuu, ia, o tulaga lava o le aoaoina o le puipuiga o le faamai. E tele lava nisi mea fou o lea e agai atu ma le tatou polokalame i tua, ia e manaomia ai le malamalama lelei o le mamalu o le atunuu, ia, i le tulaga o le faatauaina o le mafuaaga ua ala ai ona avatu pea lapataiga, e le gata ai lea, ia o poloaiga, ia, i luga lava o le faamai. Ia, ae manaia ae o le Aso Sa le la sau, ia, feiloai i tua i Falealili, ia, o nisi o pei ona saunoa ia le susuga ia Samia, ia, e tala lava l'avanoa, ia, po o ai lava e fia manaomia le fia malamalama atili i tulaga o le faamai, ia, o lo o maua le avanoa i le Aso Sa i tua i Matautu Falealili, ia, aua le tatou polokalame o le a faataunuuina ai i le itula e 5 i le afiafi. Ia, ae faafetai tele Roseta, ia, sa ai foi ma le tatou polokalame i lenei afiafi, ia, faafetai lava mo le matou avanoa. Ia, lau susuga i le Satini pe i ai se mea o toe fia saunoa ai lau susuga. Ia, manatu e momoli atu le faafetai i lau susuga o lo o taitaia le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, ae na o sina talosaga i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, aua ne i galo si o tatou atunuu i lau tatalo. Tatalo. A fai sau tatalo i lau taumafataga o lea la e taumafa, e faapaia le taumafataga ma faapaia atu ai ia ma tatalo atu ai i le Atua e talosia le tatou atunuu mai lenei faamai. Ia le gata i lea, aua ne i galo so o se taimi e te tatalo ai, ia talosia atu le tatou atunuu, ia vave ona aveese le faamai lenei. Aua ne i toatele ni tagata e maliliu ai. Ia tulaga foi i le galuega a leoleo o lo o faatino i taimi o vavao, ia faamalulu atu. E le o fia faitupe le tatou ofisa, ia aemaise foi o le Malo. Leai, o faasalaga ia ua aumai e le tatou Malo, ia pei o ni mea foi lele e tau tuu atu ai ia Ia aua ne i e solia ai se tulaga i le vavao, ona o le naunau ia puipui mai lou soifua mai le aafia i le faamai. Ia pei o le tulaga lena e tatalo atu ai, manaomia le tatou tutu faatasi i le tatalo i le Atua ina ia i ai pea lana faamalologa mo Samoa. Ia, o se faamatalaga lea lau Susuga Keroseta. Ia, malo faafetai. Ia, na lau maimoa faafofoga le mamalu o si o tatou atunuu i le polokalame lea o le lotu ma le Koviti-19. Ia, pei ona avea ai ia le susuga i le faifeau ia Tautauati faapea le susuga i le alii mamalu o le Malo, susuga ia Samia, Iosua Samia, o le Satini Sinia o le Matagaluega lea i Apia. Ia, ua fai lau faia ma sui o lenei polokalame. Ia, e tatou te mafuta i lenei afiafi, ia ua lava le tau faamalamalamaina o le uiga moni ua ala ai ona faia lea polokalame. Ia momoli ai le agaga faafetai tele i a oulua susuga, ona o le taimi faaavanoa foi ua mafai ona tuuina mai, e mafai ona faalauiloa, ia pe logo foi lo tatou atunuu e tusa ai ma le polokalame matagofie. Ia aua ne i galo i si o tatou atunuu ia le polokalame lea i Matautu Falealili i le Aso Sa nei. Ia e pei ona malie le saunoaga a le susuga i le Satini, ia e le faapea a tau le hall a le EFKS, ia ona le alu atu ai lea o le tagata lotu Katoliko ma le leai o tatou o le polokalame, le polokalame mo le atunuu, e le o mo se ekalesia, mo le atunuu atoa. Ia a faapea lava o i ai ni fesili, ia po o sou manatu foi e fia faaalia, ia susu ane i ai i le hall lea a le EFKS a Matautu Falealili i le Aso Sa, ia ona e malamalama ai lea. Ia, toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame lava lea o le lotu ma le Koviti-19 i le vaiaso fou foi, i le taimi lava lea faapenei, ae o le a tuu atu le tatou faasalalauga mo sina tatou faafiafiaga puupuu, a toe taliu mai ona faaauau lea o le tatou polokalame o le sulu aulama. Ua taunuu mai lalo! Amen. Faafiafiaga mai le afioaga o Sagone i le motu tele i Salafai, ua maimoa i ai lo tatou atunuu. Ia, i le tuanai atu o le faatalanoaga, ia, ma le polokalame faapitoa o le lotu ma le Koviti-19. Taua tele le faasoa a le Susuga i le Malu o le Malo faapea foi le Susuga i le Faifeau Komisionari. Ia, o lona taua o le aumai o le taulogologo e tupu ai le faatuatua. Ia, ona o lenei lava vaitau ua tatou vaavaai, ia, pei lava ua galoma atu lava, pei ua le faalogo i ni tala o le faamai, ia, ma fesoasoani malie ai ma tatou vavao foi ia, aemaise lava le vaega lea o le faia o le talifofoga. Ia, o le matau lena lea ua i le tatou atunuu. Ae faafetai o lea ua toe faamaite le Ofisa Faamisionale a le Ekalesia, ia, aua e o lua le tala lelei ma, Ioe. Ma le tala foi e ola ai le atunuu. Atonu o le agaga tonu foi lea ua ala ai ona aapa mai le Ekalesia, ia, aua a oo ina aafia tagata lautele o le atunuu, ia, e tatau lava ona fai se galuega. O lea la e momoli ai le faamalo ma le faafetai, ia, ae faafetai foi o lea ua lalago mai nisi o Matagaluega a le Malo ina ia tau soaina le galuega, ia, aemaise o lea ua agai totonu o Ekalesia, a le Ekalesia EFKS, ia, ma ua maualafia ai le avanoa o nisi o tagata o le tatou atunuu, ia, e one faasoa ma maua ai foi so latou malamalamaaga. Ia, aua o le popolega lava lea e pei ona saunoa le susuga i le faifeau, ia faapea foi le susuga i le Satini Sinia, ia o le ona o le faamai na ona tau lava o le Koviti-19, ia e i ai ma ona pei ni ona vae foi lea fai mai o galu, a. Pei se lafu la Ioe. ke o mai. Ia ne i te i la ua toe oso mai se isi galu, ia e sili atu lona malosi, ia ae lelei lava le sau, a o la foi ua tapena atu foi i ai tatou. Manaia, o le taua lena. I le Malaysia, afai foi e malaga, a o la ua masani i puipuiga. Ia, sa lelei. E alu atu foi la pe agai i atunuu e mamao, ia o la ua masani. E puipui lava ia lona soifua maloloina, aua o lea e pepese le faamai. Ia, i le Malaysia la i tua e pei ona malie i lau saunoaga, i mea ane ua toe faaopoopo mai se isi faamai, a la ua lava tapena tatou e tali atu e puipuiga e pei ona faalauiloa. Ia, o le mataala lena ma le tau maluo ia, a le Ofisa Faamisionale, aemaise foi ana paaga, ia aua lo tatou atunuu. A o le matou foi lena fautuaga, matou foi lena tuualalo, tautuana lau talifofoga i nofoaga faitele, Tele. aemaise lava nofoaga tumutumu, aua e te le mailoa lenei lalolagi e fau ma tumutumu, ia po o le mea o i ai se isi o la e lava e aafia i le faamai. Aua e le i ai se faamatalaga ma se ripoti e faailoa mai ai a mea ua 100% le piua o Samoa. Samoa. O lea lava e i ai, ia, ma o lea lava e aafia ia nisi o lo tatou atunuu. Ia, ae matau atu se mau, o lea foi ua vaavaai atu i le tatou taimi faatulagaina, ua tapena foi le sa o Tupulaga Talavou, aemaise o viiga o le Atua, ia, aua le tatou tapuaiga afiafi. Tatou tapuaiga i lenei afiafi, ia, lea ua tapena mai ai le EFKS mai Elise Fou, ia, i lalo o le taitaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Reupena Nofoaiga. Maea le tatou tapuaiga, ia e toe foi mai le tatou polokalame mo le faalauiloaina ia o nisi o alofaaga ua taunuu mai, ia aemaise foi nisi o faaaliga mo le silafia e le mamalu o le atunuu. E usi maia le maimoa i le sa o Tupulaga Talavou. Masanga e o mata i maunga. No'u olo malu maualuga. O a'u nei leai se lelei. papa. Ola maualuga lo'u olataga. Ao ma le po o te alaga. Ua na o oe o lo'u lafitaga. O se sama e iu fanafana. Mai lei ale ola o le aga. Tuli lo matau lamalama. Ina fana lou olaga. Ia mai le seoni. Ma le matasele o le oti. Fia fao e se lo'u olioli. Lou atua oe lava lou tofi. Iesu e oe lau malosi. Tumau lau alofa faamaoni. Sa olotoga moni. Sa olotoga moni. O au nei na e whaauuina. Ua e whaia o vai pe a le aina. O nana. O oe lava lau talita. Lave ai puapuaga paoga i le vevela le la. I le vevela le la. Ua e fafaga a'u i au afioga, te ari o te amale otaota, o te ai ai mo umaona, e malosi ai pea lou ola. Faalogo i lou sio fofoga, mailoa ai o lou alofa o oe o lou ola, o oe o lou ola. Ua e. Tatou tapuai atu i le Atua. Le sao o le Tulafono a le Alii e faafoisia mai ai le agaga, e faamaoni poloaiga a le Alii, e faapotoina ai le ua faigofie. E tonu feau a le Alii, e faafiafia ai le loto. Mama poloaiga a le Alii, e malamalama ai mata. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Se a se mea e mafaia e ou tagata pe a na le tusa ai ma lou finagalo lo matou Atua. Matou valaau i lau afio e ala i lenei tapuaiga, matou sauni ai i lenei itula afiafi. Paga le faatauvaa ma le le auga o le tagata ma lou silisili ese. Matou tatalo ai, afio maia Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, baptisoina i matou taitoatasi uma nei, saunia faaleagaga i matou mo le tapuaiga, ina ia iu atu mea uma i le faasilisiliina o lou viiga. Suafa o Keriso o le Faaola ua matou ole ma tatalo atu ai nei lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia o lenei aso mai le Feagaiga Tuai, Tusi o le Perofeta o Esikielu i lona mataupu e 4, ae faafofoga o le au faitauina ni fuaiupu ua filifilia. Esikielu i lona mataupu e 4, faafofoga ou te faitauina. O Afioga Paia o lo tatou Atua, o oe foi le atalii o le tagata, ina aumaia se maa o mea ma tuu ai i ou luma, ma e tusi ai le aai o Ierusalema, ia e vagaia, ma ia e fai se olo e tau ai, ma e tanu ai se mea mautietie, ia e to lau api foi i ai, ma avane i ai mea e lepeti ai, ia soo ai. Ia e aumai foi se uamea salafa, ma e faatu ai e fai ma pa uamea i lo oulua va ma le aai. Ia e matua faasaga i ai, e vagaia foi ia, e vagaia foi e oe. E fai lea ma faailoga i le aiga o Isaraelu. O oe foi, ia e taoto i lou tu tauagavale, ma ia e faaetia ai le amioleaga a le aiga o Isaraelu. O ona aso atoa e taoto ai, e taui ai ia te oe a latou amioleaga. Auā ua ou faatatau atu ia te oe tausaga o a latou amioleaga, ona o aso atoa e 390 o aso, e taui ai ia te oe le amioleaga a le aiga o Isaraelu. A faaiuina ia aso, ona e toe taoto lea i lou itu taumatau, ia taui atu ai ia te oe le amioleaga a le aiga o Iuta i aso e 40. Ua ou faatatauina atu ia te oe o le aso ma le tausaga, o le aso ma le tausaga, e te matua faasaga atu ai i le vagaia o Ierusalema. E te toese le ofu i lou lima, ma e vavalo i lona malaia. Faauta foi, ou te fusifusi ia te oe i maea. E te lē feliuliuai seia faaatoaina e oe o aso e te vagai ai. Faamanuia le Atua i Lana Tusi Paia na ou faitauina, tatou faalogologo i ai. Faamatala loto pea e Lona Agaga uiga loloto o ana Afioga na faitauina, tumau ia te Ia le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Tolutasi, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le fuaiupu e 4 ou te faaaogaina e fai matua. O oe foi, ia e taoto i lou tu tauagavale, ma ia e faaetia ai le amioleaga a le aiga o Isaraelu. O ona aso atoa e taoto ai, e taui ai ia te oe a latou amioleaga. O le manatu o lo o auau i ai mafaufauga faaleagaga o lenei aso, e tusa foi ma le Tusi Faitau Aso, le maugagana, le maugagana. O isi perofeta na muamua, na fetaiai ma amio faapaupau ma le ifo i tupua o Isaraelu. O uiga piopio o tagata i totonu o faalapotopotoga eseese tainane tagata taitoatasi lava ia. ina ua avaga atu o latou loto i atua faapaupau ma usiusitai i ai, a ua faagalo ma lafoai e Isaraelu le Atua soifua e ao ona vivii ma faamuamua i taimi uma o lo latou ola. O laina ma vailaina o le feau faaperofeta a Esikielu, e tutusa lelei ma ia perofeta. Peitai, e agai tonu le feau a Esikielu i le Isaraelu o le tagata paia, o le nuu o le feagaiga, o le malumalu paia, le nuu paia ma le aai paia. A o le ata ua lafotuina a latou tapuaiga, ua tuumaualaloina ma ua toilalo Isaraelu i le ola le faapaiaina. Ua ola agasala tagata ma ua le paia a latou tapuaiga i malumalu o ona aai ma le nuu, ina ua tapuai mai ifo i Atua mamate. E le faigata i le Atua ona tafiesea Lona nuu mai le lalolagi, ae pau lava lea o le mea o lo o mau ai le nuu o Isaraelu, o le feagaiga lea e faapea ona mataitusi, e fai au ma outou Atua, fai oe ma ou nuu. Pau lava lena o le mea e le tafiesea e le Atua, leaga o upu tautino ia o le feagaiga ua uma ona osi. Lea ua fetalai le Atua i lana auauna i le malaia o le a oo i lona nuu lea ua fai matua. O oe foi, ia e taoto lou itu tauagavale, ma ia e faaaetia ai le amio leaga a le aiga o Isaraelu. O ona aso atoa e taoto ai e taui ai ia te oe a latou amio leaga. O malaia mai le Atua mo Isaraelu, e le tutupu fua, ae ona o le ola agasala o tagata ua tumu ma ua fai ma ala ua toatamai ai le Atua. Le nuu filifilia ua saili fesoasoani i Atua faapaupau, a o fea le itua o lo o faafofoga o le Atua soifua pea? Lea ua fetalai mai le Atua ma folafola le malaia o le a oo i lona nuu. O le a se tali atu a le Isaraelu i lea fetalaiga mai le lagi? Ioe, ua le maugagana le tagata. Ua oo lava i le perofeta, aua o ai e mafai ona tetee atu i le aao toto'o mai o le Alii Silisili Ese? E mafai ea se poto o le Isaraelu ona ia liliuina ese le toasā o le Atua? Le a se matau a le nuu? E sao pe sese le toatamai o le Atua lea ua folafola mai? Fetalai manino le Atua ia Esikielu, faauta foi, ou te fusifusi ia te oe i maea, e te lē feliuliuai seia faaatoaina e oe aso e te vagai ai. Ua mautinoa e leai so tatou malosi, tatou te le mautali foi pe mau upu e feagai ai ma le faamasinoga amiotonu ma le pule aoao a le Atua i mea uma na ia faia. Aua e pule le faiipuomea i le ipuomea. O faamasinoga foi a le Alii e moni ia ma tonu uma lava, e silisili ona lelei i le auro. O le feau lea a le Talalelei Samoa mo i tatou i lenei afiafi. A fia tumau manuia le atunuu ma ona tagatanuu, ia faalogo ma usiusitai i le finagalo paia o le Atua, ae le o tamai atua o le lalolagi. Aua mai le Atua manuia e tele o lo o tatou sapi ai pe afai tatou te talia lelei ana Afioga ua folafolaina mo i tatou. Aua, aua ne i o tatou pauu i le olaga na oo i ai le nuu o Isaraelu, ina ua latou faagalo ma o ese mai i lo latou Atua, lea ua fetalai le Alii i Lana perofeta. E faapea lava ona aai le fanauga a Isaraelu i latou mea e ai e leaga i nuu ese, ou te tulia ai i latou. Pe a liliu ese fofoga o le Atua mai Lona nuu, O le a sa tatou upu i lena mea? O le a sa tatou tala i lena mea? Lea ua oo mai le toasa o le Atua i lona nuu, talu le ola femoumouai, le nuu e faalogo ae le aulagona, e vaai ae le fia malamalama, le nuu ua suamalie le ola agasala i aso uma, ua aunoa ma le loto Salamo moni. Ua fetalai mai le Atua, le atalii e o le tagata faauta, ou te gausia le tootoo o le mea e ai i Yerusalemu. Latou te aai ma le atuatuvale a latou meaai ua fuatia. Latou te inu foi ma le fememeai o latou vai ua fuatia, ina ia oge i latou i meaai ma vai, e taitasi foi ma fememeai uma, ma tauau ina faaumatia i latou i a latou amioleaga. O ai le tagata? O ai se aiga, ni nuu, po o ni taitai o se atunuu ma ni ekalesia e fia ai ma inu ma le atuatuvale ona o mala mai le Atua? Se atamai ea o ai e lavatia ona talitali le oo mai o le toasa tele o le Matai? Ioe Samoa ma lau faafofoga tapuai, e leai lava se tasi, e leai se isi ala tatou te malu ma malolo ai. E leai foi se isi Atua e sili atu i lo tatou Atua soifua, tatou te mapu ma malolo uma ai. Vaai lo ta faavae nei mamulu, ona o tu ma aga ua lofia ai lo tatou atunuu. O Iesu lava na fetalai, o au nei le ala ma le upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. Le atunuu e, tatou te maua manuia o le Atua ina ua talia ma usitai le upu mai le Atua ma ola ai e faavavau. Le upu e tonu tatou te sao, tatou te iloa ai le ala e sao ai i luga. O i ai le malologa i le nuu lelei naua. O manuia moni mai ia Keriso tatou te mautali ai pe a oo ina tofotofoina i tatou i luitau eseese o lenei ola. Aua o le maliu tiga o Keriso, na le maugagana ai le lalolagi agasala, aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Le alofa tele o le Atua ua faaolaina ai tatou le atunuu agasala. Amene. O le a tatou tatalo. Le Alii e lo matou Atua, o le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale lava lau Afio. O le lagi, o le lagi lava lea e te afio ai. A ua e tuuina mai ia i matou i le lalolagi, e le vivii atu i le Alii e ua oti, ma i latou uma o e o ifo i le mea taaligoligoa. A o i matou nei o lou atunuu, o ou tagata, matou te faamanu atu ia te oe le Alii, e afua mai nei lava ae oo i le faavavau. Matou faafetai ona o au Afioga folafolaina mo i matou. Faafetai i lau Tusi Paia o le upu o le ola, seia faafagaina lo matou ola faaleagaga, ina ua matutu o matou alavai i le agasala. Faafetai i lenei aso ua mapu mai ou tagata i feau ma galuega, le usuai i le taeao ma le foi mai o a matou fanau foi i aoaoga, i le sailiga o le poto salalau, tainane o galuega ua valaauina i latou e tautua ma auauna ai. O le tapuaiga a nai o matou matua tausi i totonu o matou fale, malutia i matou uma lava i lou aao laveai. E ui i le afea mai o faamai, o le soifua ua maumau, tainane o faalavelave tutupu faafuasei ona o lo matou faatamala, ua amia nisi toaitiiti, Peitai ua toe i matou e toatele e faaauau lenei galuega. A o le ala lea ua matou afe atu le Alii e i lau afio i lenei itula afiafi, ne i galo ia i matou lau afio, ne i galo ia te i matou lou alofa, ona o lou agalelei. Tumau i lau afio le viiga, ona o le faaolataga ua uma ona e saunia, togiola ai i matou uma lava. Faapalepale maia i lou alofa tunoatele, aua e agasala lenei atunuu i lo matou o ese pea i ou luma. Matou tatalo, aua ne i oo mai lou toasa mo i matou, aua e le gafataulimaina e le malosi o le tagata, ona tatali lou malosi le Atua. A ua matou tatalo i lou aao faapalepale mai, e ui magalo ai le sa o Samoa ma ona tagata. A ua matou valaau tamai, toto Keriso na faamaligina, magalo ai i matou taitoatasi uma nei. Ia tatou ma lau afio i lenei aso, lenei tauafiafi ua mapu mai i ou tagata, se itupo matou malolo, puipui ma leoleo e lau afio o matou ola vaivai. Faamanuia i lou atunuu i ona taitai faale-Malo, taitai o le Ekalesia, i so o se Ekalesia, ia i ai lou agalelei. Faamanuia le tapuaiga a Samoa i lona aoaotetele, mai mauga tetele seia oo lava i se ua pito itiiti. Faamanuia foi le aufaigaluega a le alaleo o le EFKS TV ma le latou auaunaga, faasoa ma tufa atu ai le feau o le talalelei i e o lo o i pogisa. Matou tatalo le Atua, tumau au faamanuiaga i a matou fanau, ia lamatia ma latou ola, ae puipui pea e oe lo matuatua, savaliga o i matou taitoatasi uma nei. Pe a faia se malologa o lenei afiafi, tausi mai lou alofa tele, ma ia faaauau lou alofa laveai mo Samoa ma ona tagata. A o a matou tatalo ia, e ofo atu faatasi ma le talo leoleo i o matou loto, ia faia pea lou finagalo, aua o lo matou faatauanau. Iesu o matou ola ma valaau atu ai nei. Amene. O le a tatou pese i le Atua, o le pese 219. Hallelujah. faamanuia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. O lau afio le Atua o le alofa tunoa, ua matou tatalo, tumau maia i luga o Samoa ma ona tagata, i luga o le lalolagi ma le foafoaga o ao, le alofa ma le silisili ese o lau afio o lo matou Tamai, Iesu Keriso o le Alii o lo matou Faaola, ma ia tautoaluaina pea i matou e lou Agaga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Thank. Afa tonu le itula e 6 i lenei foi afiafi i le maimoa mai o lo tatou atunuu. Viiga o le Atua aemaise le sao ia o viiga o tapuaiga o lenei afiafi. Ia, o lea na soofau ai le feau o le talalelei e pei ona tapena i ai le auauna a le Atua Semau. Ia, o le feau taumolemole i lenei afiafi, e momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le tatou tofi, le susuga ia Reupena Nofoaiga, ia, o le faafeagaiga taulagi o le EFKS mai Elise Fou. Feau taumolemole o lenei afiafi, le mau gagana. Ia, o le tulaga lava lena, o lea ua i ai le nuu o le Atua i le pei ona i ai le tafeaga, ia ua le mau gagana tagata i le faamatalaina o le alofa ma le agalelei o le Atua. Taua le faamanatu, aemaise foi o se feau faamafanafana, toe faamanatu, ia, ma toe fagufagu ai i le soifua auauna, ia, aemaise foi o le soifua galulue, ia, o nai o tatou tagata. Manatu o lea ua i ai nai a tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi, ao foi ona faailo i latou na mafuta mai i le tatou polokalame o lenei afiafi, ia, aua foi le nofo silafia nai a tatou paaga o lo o mafuta mai i atunuu e mamao, ia, ma tafa e fia o lo o oo i ai le tautua a le EFKS TV. Taoa Ioane, malo tautua atunuu ia ulua tofa, ia, aemaise le tautua a le EFKS TV i so o se itu o le lalolagi, ona o la outou tautua matagofie ma le taua, watching from San Francisco, California, totonu o le Malo tele. Ia tupu mai lau, ia lea e faamalo mai mo le polokalame, ai o le polokalame lea ma le Koviti ma le vaega le faamisionare. O le taulogologo lava. Le utu taulapapa, malo le usuga Koseta ma lou vaa, galulue manuia le afiafi, manuia foi ma le polokalame. Malia Niko, ia, na foi e momoli mai ona alofaaga. Malo faafetai. Ia o Jovi lea mafuta mai foi i Vaisigano lea fai mai, malo soifua i lou susuga. I le fai i viga ma le kaamu, ova le feu. Ova le feu. Fiu e saka. Manuia le lua afiafi alofa atu. Malo Jovi. Tupu Muliau, ia, lea foi e mafuta mai, tatou polokalame. E mai faafetai i lau susuga i le Satini Sinia mo le saunoaga matagofie mo i lava o le usitai o le measili. Ia, ia, o le tatou polokalame lava lea o le Koviti. Tunai Matia, mafuta atu i Waialua, galuega alofa atu mahalo. Hawaii Faafetai Tunai Matia. Ia lea foi e mafuta mai Tauati Tone, mo le mea na faamanuiaga, Faanunu Pula Leota, soifua manuia i lua susuga, ia le mafuta mai Sini Australia. Ia. Pele upu Tuliau. Ia, faamanuia mai lenei afiafi, ma Tuiloma, patipati mai ona aao, ia mamiu lena, manuia le sauniga o lenei afiafi, ia o la e mafuta mai Sini Ausetalia. Ia, faapena foi Amelia Jamu po o Jam, watching from Sydney, Australia. Malo le mafuta mai. Kuini Nai o Samalaki, momoli mai foi ana faamanuiaga mo le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo faafetai. Ia, miu ana e, amene mai. Ia, toe faafetai mo le sauniga matagofie, faamanuia le Atua. Ia, toe amene mai foi. Malo faafetai Miu. Vasa lena se aso, ia, o lo o matamata mai Wellington e Niu Sila. O lo o faamanuia mai foi le tanukalama o le sulu lama lenei afiafi, aemaise o le faigalotu. Ia, faapena foi le susuga ia Miu. Toe momoli mai ona ana faamanuiaga, ia, mo le tatou polokalame. Malo faafetai. 4 minute le ua tea nei le afa o le 6, manatu o lea ua tapena mai nisi o faaaliga, ia, aua le nofo silafia le mamalu o le atunuu, ia, ma nai faafiafiaga o le polokalame o le sulu lama, ia, ona toe foi mai lea e faaauau i lenei afiafi. Usu maia le maimoa i faaaliga ua taunuu mai. Faasilasilaga mai le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Faasilasilaga faalauaitele. E faasilasila ma faamanatu atu e le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese i itumalo taitasi ua fuafua ma ua faatino a latou poloketi mo ofisa o itumalo. O le solitulafono le amatalia o se atinae i luga o se fanua, fanua faaleaganuu, fanua umia saoloto, fanua o le Malo, e aofia ai le fausiaina o se fale pe o se isi fausaga i luga o se fanua e aunoa ma se maliega tau atinae e tusa ai ma le Tulafono o Fuafuaga ma Pulega o Nofoaga i Taulaga 2004 ma le po o le pemita o fale e tusa ai ma le Tulafono o le Matagaluega o Galuega 2002. E tatau ona i ai sau maliega tau atinae ma le po o le pemita o fale e tuuina atu e le Matagaluega faatoa mafai lea ona amata ma faagaioi sau atinae i luga o lou fanua e aofia ai le fausiaina o lou fale. So o se tasi e solia nei Tulafono e faasalaina i se faasalaga mamafa tau tupe. O le a matua mataitū ma faamalosia le Matagaluega le mulimulitaia ma le tausisia o ana Tulafono e pei ona taua i luga, auā le saogalemu ma le puipuia o atinae eseese o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega. Sainia, Fui Tupai Mausimanu, Ofisa Sili o le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Faasilasilaga mai le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Faasilasilaga faalauaitele. E faasilasila ma faamanatu atu e le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese i itumalo taitasi ua fuafua ma ua faatino a latou poloketi mo ofisa o itumalo. O le solitulafono le amatalia o se atinae i luga o se fanua, fanua faaleaganuu, fanua umia saoloto, fanua o le Malo, e aofia ai le fausiaina o se fale pe o se isi fausaga i luga o se fanua e aunoa ma se maliega tau atinae e tusa ai ma le Tulafono o Fuafuaga ma Pulega o Nofoaga i Taulaga 2004, ma le po o le pemita o fale e tusa ai ma le Tulafono o le Matagaluega o Galuega 2002. E tatau ona i ai sau maliega tau atinae ma le po o le pemita o fale e tuuina atu e le Matagaluega faatoa mafai lea ona amata ma faagaioi sau atinae i luga o lou fanua e aofia ai le fausiaina o lou fale. So o se tasi e solia nei Tulafono e faasalaina i se faasalaga mamafa tau tupe. O le a matua mataitū ma faamalosia le Matagaluega le mulimulitaia ma le tausisia o ana Tulafono e pei ona taua i luga, auā le saogalemu ma le puipuia o atinae eseese o lo o i lalo o le vaavaaiga a le Matagaluega. Sainia, Fui Tupai Mausimanu, Ofisa Sili o le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese. Faasalalauga mai le EFKS TV, Faafinauga Tupulaga Talavou 2022. I le ava tele ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le paia o autalavou i so o se nofo Ekalesia Kerisiano i Samoa e faapea: Ua tatala nei le avanoa mo le faauiina mai o suafa o autalavou e fia tauvā i le polokalame o le Faafinauga Tupulaga Talavou o le Youth Debate o lenei tausaga 2022 i le ofisa o le EFKS TV i Tamaligi. $100 le tau o le faaulu, ma e faagata uma le faauluina mai o suafa o autalavou e fia auai i le aso Faraile nei, aso 24 Iuni 2022. O se avanoa taua e faasoa ai manatu ma lagona o tupulaga talavou i nisi o mataupu mo le manuia agai i le lumanai. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai le ofisa o le EFKS TV i le numera telefoni 28131. Sili mo Koloseta Semau Tavita, o le susuga ia Elekana Lealifano. Faia ma le faaaloalo tele, faafetai, le Efu Pule Faatonu EFKS TV. Faasalalauga mai le EFKS TV, Faafinauga Tupulaga Talavou 2022. I le ava tele ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le paia o autalavou i so o se nofo Ekalesia Kerisiano i Samoa e faapea: Ua tatala nei le avanoa mo le faauiina mai o suafa o autalavou e fia tauvā i le polokalame o le Faafinauga Tupulaga Talavou o le Youth Debate o lenei tausaga 2022 i le ofisa o le EFKS TV i Tamaligi. $100 le tau o le faaulu, ma e faagata uma le faauluina mai o suafa o autalavou e fia auai i le aso Faraile nei, aso 24 Iuni 2022. O se avanoa taua e faasoa ai manatu ma lagona o tupulaga talavou i nisi o mataupu mo le manuia agai i le lumanai. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai le ofisa o le EFKS TV i le numera telefoni 28131. Sili mo Koloseta Semau Tavita, o le susuga ia Elekana Lealifano. Faia ma le faaaloalo tele, faafetai, le Efu Pule Faatonu EFKS TV. Hey! Toe 13 minute ona tane o le itula e 7. Ia, e pao lava foi tama matutua o faafiafiaga. Ah, ko le isi faafaifeau i Piula, o ia Malua. Malua, ah, ia ia o le latou soo lea ma Kanana Fou. Ah. Le tagata lea ou te ata ai o susuga i le faafeagaiga i le Togo. Ah. Ah, susuga Aulatifa. Ah. O le matua ono mea a le faifeau i i lana siva. Ah. Sa pea le faapea le o ta se, ah. Ia, tasi na mea na ou te i ai. O vaaku ali e uluulu e kuli o le tamaloa ali. Ia ma le susuga ia Charles. Ah. O le kakamua le faamagaia lea ou te vaai atu o le siva o Matini. Matini. Po o fea le mea na lafi. Ia, ae faamalo atu, ia ua sila maimoa foi. E pei lava le faafiafiaga lea a Malua i le soo o Amerika Samoa. Lea na o ai ma Piula, ia ma Kanana Fou. 2019. Ia, faamalo atu ai, ia, o lea ua i ai latou o lea ua tausinuu, ia, nisi foi o lo o galue i le Ekalesia, ia, ma nisi o lo o fesoasoani i le feau ma le galuega. Ia, faamalo atu susuga i le aoao, ia, aua o le tasi foi lea aoga tau, o lo o tapena mai totonu o aoga faafaifeau, ia, o le taimua lava i so o se mea. Ia, mataulia ae foi ia, te logo foi nei siva e na o i le level po. Aua e leai se taimi o la e faigaluega. E leai se taimi e tuatua e ao ai ia le siva. Ai ia fai, fai ia lelei. Aua ne i sau ma se mea faapaole. Le iloa pe na, a faapea na o le vaa lalo. Le iloa pe na oo atu i luga. O lona uiga e faateia le kapeteni e faalogo lava e pei e tau malua le vaa, la e fai aoga mea. Ia aua e le gata la o malua o piula. Piula. Ia, ou te lagona e tagatasi lava ia aoga faifeau lea i tulaga ia. A fai atu lava o le faamoemoe a taeao, o taeao ua Ua maua. Maua mai e siva pe tolu ni siva le tausaga muamua, lua le tausaga lua, ia, e tatau lava ona omai. A o le silasila a le pule ma le faiaoga e 3 masina talu na. Talu na. Ia, fai pe tasi, lua aso e avatu e ao ai, a ia sau. Ia, o le mea lea le sau mai tau pala, ia 3 masina talu ona, ona a o le siva lava e le i vaai muamua i ai se isi. Ia, aua ne i ne i ulaula se isi alu atu ao i se siva na fai i totonu o le latou nuu po. Ia, po o se aoga Aso Sa. Aoga Aso Sa. Taua, luitauina ai foi, ia mea o le usitai. Ia, aua e pei o luitauina, o luitau lena o le galuega. Ia lea la ua see mai tua e feagai ma le atunuu. Ia, pei la o Susuga Tifa. Ioe. Lea la ua saunoa atu i le autalavou ma i latou e faatino. Ia, aua la saui mai le auauna a le Atua i le tapenaga o lea faamoemoe. Ia la foi ua silasila i ai le latou aulotu ma, e le o La la faapea kalo, o, e leai la e taalo. La la faapea tupulaga a le EFKS i le tupe, o, e leai la, e kau ke le taalo le faifeau. O le tagata faafiafia. Ia, o le faamalo atu lea i le faafiafiaga e pei ona vaivao mai ai lo tatou atunuu. Faafetai atu i tatou sponsors, lagolagoina lenei polokalame. Pei ona i ai le auaunaga a le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, ia faapea foi le tautua a le SOS, ia aemaise o le Papa's Instant Coco. Faafetai tele. E ala lava ona matou taua ma tautalagia pea, ia ona o lo outou agalelei ua afua ai ona molioo atu lenei auaunaga ma lenei tautua i totonu o maota ma laoa. O lo o faagasolo taualumaga a le Palemene i le taimi lenei. O lo o faagasolo le taualumaga o le Fono Aoao, ia manatua i lau tatalo, tapuaia faiva o tatou taitai. Ae manatu o le a seufanua lo ma vaa ma le susuga i le faifeau. O le a foi se paopapa ua maua mai i so ma faamatalaga, ia malu ave i fale i lou finagalo. Lou gale ia te oe, Tala7 o Samoa Taulogologo, afa le valu o le aua le ai niu malili. Tatou polokalame lena o le a maimoa i ai. Ia ae ou te manatu e foi aso soifua o lenei aso. Ia. Momoli le faamanuiaga a le tatou polokalame i latou uma o lo o faamanatuina. Ia e sili mo le o le susuga i le faletua, le faiaoga, le susuga i le faletua ia Elena Karanita Petaia. Ia o nei lona aso soifua, ia manuia tele le faamanatuina o le aso fanau. Ia manuia foi le i ai i na atunuu, ia ona o le faalauteleina o le malamalama. Ia ma i latou uma o lo o faamanatuina o latou aso fanau, manuia tele tou aso soifua. O nisi foi o lo o maua i faanoanoaga ona o le malaga maliu ma le oti, ia i ai pea le agaga faamafanafana o le Atua. Ia manuteleina lenei afiafi ma. Ia, latou foi o lena e maua i gasegase o le tino, ia, tumau pea lou faatuatua. Ia. E alofa mai le Atua ma faamalolo i lou gasegase, ia, i le apulusia ai o tofaga ma le taumia o le fala. Aua e te loto vaivai, ia e loto tele, o lo o soifua le Atua o lo o tatou auauna ia ma tapuai ai. Ia, o le a tatou toe feiloai i le aso a taeao. Ia, ae manuia ia faaiuga o feau ma galuega o lenei aso tofi, manuia foi faiga malologa a le atunuu, ia manuia foi le alofaiva o le Palemene i lana fono e pei ona faagasolo i lenei afiafi. Tatou toe feiloai, soifua ia, manuia le po. Ati, ska kasi ki suka nga famule.